Saskayp'ukipan, jumankiw arunt'asiñäni. Gracias. Primeramente, agradecipsmawa jumanakaru akar katuqt'apxista, kullakita Nancy, ukhamaraki kullakita taqpachan aka Radio San Gabriel wali ch'ukitawa, ukat jumanakaru primeramente yuspagart'apxsma katuqt'atanakamata, ukxarusti segundo lugar, nayaxa 20 provincias, 20 provinciapacha, perdón, ukhamaraki 9, este, 9 departamentpacharu aka Qullasuyu markpacharu, ¿no? Bolivia pacharu na arumta, taqpacha aymara jilatanaka kullakanak, ukhamaraki wayn tawaqunakarusa, ukhamaraki ist'askpacha anchhich ratuna khaysa provincia Camacho, cantón Ilave, municipio Mocomoco. Uksan, ¿no? Ist'asipkapachawa, ukhamaraki qamart'asipkarakpachawa, yapumpi, uywampi, familia Mayta, ukhamaraki familia Condori, ukhamaraki familia Mamani, ukhamaraki familia Espinal, khaysa Escoma, uksa tuqinakan ist'asipkarakpacha taqsan, isch'ukipxi aka radio, ¿no? Fronteras paspacha aka radio, ukat wali, naya, jumanakar agradecipxsma katuqt'atanakamata, ukhamaraki nayax, este, purt'aniwayta akas, jaypacharaki aka erradikxarakta ciudadano kullakita, nayrja comunidad tuqin qamasita, qamasiskarakiyät, ¿no? Jisk'atpacha, ukhamaraki escuelitans uksa tuqinrak na yatiqt'awayta hasta primaria, ¿no? Hasta sexto de, hasta quinto de primaria, ukhamakarakiw na kullakita yatiqt'awayta, aksa tuqir jutawayxta, uksan, aksan jayapacha mara uka qamasxarakta, ciudad tuqina kullakita. Waliki jilata Andrés, ukham purt'antax jichha kunamtampis purt'antax jilata. Jumanki amuyt'añan. Naya amuyt'añ muntwa, aka Bolivia, Qullasuyu markan, aka ak'ita, aka ukurunaka chiqpachan saña jak'achanirakiw aka segunda vuelta, ¿no? 19 de octubre, ¿no? Entonces, uka tuqinakat mä qawqha arst'añ munt kullakita, amuyt'añ munarak, ¿no? Como arst'äwi na amuyt'äwsina. Chiqpachansa, mä k'ita natakixa, akurunakaxa, wali, mä k'ita llakt'atjamaki, hay veces jikxatasiñjamarak, ¿no? Mä punton, pero mä segundo punton, janiraki, naya, aka momento, aka mä k'ita crisis, ¿no? Llakt'asiñ utji, ukat mistsuñaniw. Niw aka wiñayatakïkaniti kullaki, uk naya amuyt'as, amuyt'a, ¿no? Y jilatanak kullakanaka, aka ist'asikpacha aymar parlasirinaka, jilatanak kullakanak ukhamaraki, waynanak tawaqunak, ¿no? Amuyt'asxañasaw akurunakanxa, aka jiwasan amparasankaskiw aka Bolivia nayraru apsuña, ¿no? Ukataki aka elecciones, chhijllawinakas jutaraki aka nayruru pasawayxi, ¿no? Primer, el 17 de octubre, ¿no? Pero janiw tanto utjkarakïn ukan, este, ganador, ¿no? 100%, kunjamatix 50 más 1 sapxapanaka, ¿no? Aka utjaraki ley órgano electoral, yatiraktan jilatanak kullakanaka, ¿no? Entonces, ukana janiw 50 más 1 utjkän, ¿no? Ay ukat aka segunda vuelta, mayamp, aka primera vez arakiw aka utjarakïn segunda vuelta, janiw, aka taq maranakarakiw aka chhijllawi, este, utjaraki, pero janiw como segunda vuelta utjarakïn, ¿no? Jichha marapuni aka 2025, ¿no? Segunda vuelta ya utjpan sasina. Ukhan utjañapuniw mä atipt'iri, ¿no? 50 más 1 sas. Jay ukan jichha aka 19 de octubre ña jak'achasinka, jak'itakixarakiwa jilatanak kullakanak, ¿no? Ukatak jiwasa amuyt'asiñasa jilatanak kullakanak, ¿no? Naya amuyt'ayat sistwa, wal wal amuyt'asxañasawa akurunaka, ¿no? Porque janiw aka nayrjanakjama, ¿no? Jiwasaraka siempre utji, ¿no? Aka markas apnaqirinaka, digamos, aka nayrja maranaka jupanakakipunirakiw apnaqstuna, pero aka nayra mara casi 14 años, jaykharakiw aka apnaqstan aka hermano Evo Morales, aymar parlasir. Pero ukharu mäk'ita juparakiw fallawaya, ¿no? Qhanaru, ¿no? Jupa ukhana, ukha apnaqkan ukhanaka prepart'añapana, mä líderes, mä escuela de líderes jayku, jupa utjañapana, y ukan walt'atani, aka Qullasuyu markan utjaski, prepart'atanaka, hay mejores, ¿no? Entonces, prepart'atanaka utji, ¿no? Wayn tawaqunakas kumarak utji. Jay, nayaxa, ukaraki faltana aka Evo Morales kun utjañapana, prepart'añapana líderes, escuela de líderes, jayku lut'añapana, uk naya jupar mäk'it faltaway, ¿no? Uk na uksa tuqut amuyt'a, ¿no? Ukat, chas akan qhipa, utjaski cha opcionesa jiwasan cha, kumaraki aka, chas utjaski aka paniniki sarantxarak, ¿no? El Toto Quiroga, kumaraki Rodrigo Paz Pereira, con su vicepresidente, con el capitán, ¿no? Entonces, jayku naya, jilatanak kullakanaka, amuyt'asxañasawa, jani juk'ampi jiwasa pantjasksnat, ¿no? Entonces, na amuyt'ataxat utjikir, maynijamakixa anchhicha, ¿no? El Rodrigo, ¿no? Pero yatitakaxarakiw ukax, Jaime Paz Zamorano yuqapakirakiw, ¿no? Uñt'axakiraktan, jupas apnaqarakïna, Jaime Paz Zamorano, nayra maranaka, ¿no? Entonces, jaykuwat nayax, anchhich ratan sirista, amuyt'asxañan jilatanak, kullakanak, ¿no? Jiwasaxa jaquntxañasa vot, khititi jiwasat arxatkistu, aymarat, aymar laxrar, khititi arxat, jaykuwar jiwasa vot jaquntañasa jilatanak, kullakanak. Janiw uka nayra maranaka kunayman jiwasa aka Bolivia markasa apnaqkas jupanaka privatización uk jupanaka lurapxän, ¿no? Yatitakixiw aka Toto Quiroga, kumarak yaqhanak, ¿no? Yatitakixtan walt'atanaka, ¿no? Apnaqstu, ¿no? Aka maranaka pasawayx, ¿no? Jaykuwat na sirista, amuyt'asxañäni, khititi jiwasar arxaksistu aymarat, ukar jaqunt'añasaw jilatanak kullakanaka, jaykhum sasinaka tardin jumanakaru arst'apxirisna, ukhur jumanakarak amuyt'xapxarakim juk'ampi, ¿no? Nay amuyt'ta, jaykhum sasin, ¿no? Chay wilañasa jiwasaxa aka jutiri wawanakas wilañasawa. Ukatak jiwasax, digo, ñansawa, piensañasawa, perdón, mä amuyt'asisna, mä amuyt'a, ¿no? Khiti, aka qhipa urunakan kunas pasani, wawanakasatak kunjamanis jayk jiwasax amuyt'xañasawa, ¿no? Aka recursos naturales ukanakas janiraki utjit, ¿no? Aka solamente litio ukaki jiwas utjaskis, ¿no? Ukat qullqi mä generación de economía, ¿no? Jayku, naya amuyt, ¿no? Janiw juk'ampi yaqha aka recurso utjit jilatanak kullakanaka, entonces. Jiwasa uk wawanakasataki amuyt'asxañasawa, qhipan kuna jupanak kawkhats qullqix mantaspax, kunjamas jayk jiwasanakax, jayk jumarjam jiwasanakax sartañasawa, ¿no? Janiw juk'ampi jiwasar sistan amuyt'aña, ¿no? Pasxaraki aka maranaka, ¿no? Kunjams jiwasar alsxapx, ¿no? Jaya markanakaru, recursonak, ya, oro, estaño, todo, ¿no? Yaqha recurso, ¿no? Kumaraki gas igual misma. Aljasipkna, jichhakamas aljaskaktan. Y uka tukusirikiw uka recursonaka, ¿no? Uk jiwasa jilatanak kullakanak amuyt'asxañasawa, ¿no? Entonces, janiw juk'amp tijsnati, oportunidad utjaskiwa, jichhaxa 19 de octubre, ukha jiwasaxa, wal amuyt'asa, wal ch'iki chuymampi, wal amuyt'asa jaquntxañäni, khititi jiwasat sintiskistu aymaranakata, jayku jaquntxañasaw jilatanak, kullakanak, jaykum sasin aka tardin jumanakar arxayt'anipxirisma, anchhich ratun ist'asikpachätawa, jumanaka camponakan yapumpi, uywampi, ña yapunakats jumanaka utar kutxapxarakpachäta, kumarak uywanakampis, ¿no? Ukhamaki campon qamasitaraki, ¿no? Yapumpi, uywampi, Ukampikiraki, aka ciudad aksanakan niyas qullqisitum qamasitaraki, jilatanaka, kullakanaka. Waliki jilata Andrés, purt'anitamatxa, yuspagart'atätawa, jutirinakansa purt'anikïta, janiw chhaqasïtati sasina, jilata, waliki. Ukhama, kullakita, ukhama, nansi ukhama, jumanakas nayraru sarantasipkakim, y kunatix chiqäki uka, aymaranakar, aymar jilatanakar, kullakanakar, jumanakapunirakiw wali alwat sartayapxista, ukhamaraki tardekama, ¿no? Trabajt'apta, jumanaka ukham sapxarisma nayraru sarantasipkakim, y qhanañchasa, kunatix chiqäki uka, jumanakar jay ukham sasin ch'amañcht'apxarisma, kullakita. Yaqhuru purt'aniraki, janiw chhaqaskati, purt'ankarakixa, juk'ampi parlakipt'arakiñäni, kullakita. Waliki, jikisiñkama, kullakita.